channel no monetize khlainani bagwi 4000 watch time nangya, hwnkhe 1000 subscriber and 4000 watch time nangya. Tabuk hwnkhe 500 subscribe hwnkhe tei 3000 watch time hwnkhe no norok nokni channel no monetize khlai manai. So guys, ang tini belai kheno happy, tangwi hwnkhe aswk dini pore tini ani channel ni watch time complete wngkha. Hwnkhe norok no amoni bagwi belai belai kheno hambai. इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई। So hey guys, welcome back to new video. So guys, ang tini belai kheno happy, tangwi hwnkhe aswk dini pore tini ani channel ni watch time complete wngkha. Hwnkhe norok no amoni bagwi belai belai kheno hambai, norokni support tei ani hard work tei Ishorni ashirbad ni bisingtwi tini ani channel ni watch time complete wngkha. Hwnkhe ano support khaimani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Hwnkhe tini hwnkhe ang ani YouTube channel monetize ni bagwi ang apply khlainai. Hwnkhe bahai khe apply khai norokno bo phunuknai, norok full video nai tongdi. Norok channel no takbo subscribe khaiwi video nai tongkhe please khe subscribe khlai jadi. Hwnkhe tei bell icon sini di, ang kwtal kwtal video upload khaikhe norok jotono swkang notification manani bagwi. Hwnkhe tei kok bisi salailiya, video no start khlai sinai. Hwnkhe guys, tabuk channel no monetize khlainani bagwi 4000 watch time nangya, hwnkhe 1000 subscriber and 4000 watch time nangya. Tabuk hwnkhe 500 subscribe hwnkhe tei 3000 watch time hwnkhe no norok nokni channel no monetize khlai manai. Tabuk omo hai khe kwtal update phaijak, bisi balokya kho, 3 sapta ni swkang khna. Hwnkhe tabuk norok no phunuknai ani channel no bahai khe apply khlainai monetize ni bagwi. Tabuk norokni monetize wngya kho hwnkhe norok nai swrwng narwk tongdi, jate norok monetize ni apply khaiphuru jate kunu problem wngya wngna twi. Hwnkhe norok nai tongdi video no choya karwi. Hwnkhe puila swkang norok nokni Chrome browser twi eba YT Studio twi ayang twi phano norok apply khlai mano, hwnkhe ang khe YT Studio twi no apply khlainai. Hwnkhe YT Studio click khaikha hwnkhe no nongthani omo hai dashboard phainai, YT Studio ni dashboard. Hwnkhe norok jotono se tola o nukha naidi earn button, mane jotono se tola ni yagra side ni jotono se kona o earn button. Hwnkhe aro click khlainai. Hwnkhe earn button o click khaikha hwnkhe no norok nugwi mankha oro le apply button. Hwnkhe jephuru watch time complete wngkha hwnkhe omo hai khe apply button nukjago monetize ni bagwi ta. Hwnkhe ang tabuk apply o click khlainai. Hwnkhe apply o click khlaikha hwnkhe norok nugwi mankha na oro tinta option. Puila hwnkhe review base term, hwnkhe second o hwnkhe AdSense ni bagwi, hwnkhe third o hwnkhe get review. Hwnkhe ang puila swkang o review base term o click khainai oro start button o. Hwnkhe start button o click khaikhe norok nukha na oro term and condition norok porina khe bo pori nai mano. Hwnkhe jotono se tola thangwi aro kaisa nukgwi naidi norok accept khaimani. I accept YouTube Partner Program term, hwnkhe aro click khlainai ang. Click khlai khe kisa wait khaidi norok, kisa process nai hwnkhe no right wngwi thangnai. Hwnkhe abo pore second step, sign up for Google AdSense ni. Hwnkhe norok aro sini hwnkhe norok thani kaisa tinta option nukjak phainai oro. Oro puila o hwnkhe yes, I have an AdSense account. Hwnkhe no, I need to create one ba I don't know. Mane nong thani tinta option nukjaknai, hwnkhe yes o hwnkhe romwi nongni swkang bariani AdSense account tongkha, hwnkhe norok yes o click khaidi, hwnkhe nongni account, mane norokni AdSense account kwrwi kho hwnkhe norok 2 number option o click khlaidi, oro no, I need to create one no, hwnkhe aro click khlaidi norok. Hwnkhe o kwcharni no ang click khlainai, no, I need to create one, hwnkhe no next o click khlainai. Next o click khlaikhe no kisa process wngwi tongnai. Hwnkhe amoni pore hwnkhe no nongni je browser ro hapjak twi wngwi thangnai, nong Chrome, norokni Chrome browser ro hapjak twi wngwi thangnai. Chrome browser ro hapjak twi wngkha hwnkhe no nong mane email choose khainani bagwi phainai, je email bai nini mane YouTube channel khulokjak, o je email bai no, o email no nwng choose khaidi. Hwnkhe choose khaikha hwnkhe nong thani omo hai khe nukjaknai oro norokni your website, mane nini URL ta, mane nini je YouTube channel ni URL link nukjaknai, hwnkhe tola hwnkhe naidi, get more out of AdSense, hwnkhe nong oro duita option nukjaknai, yes kaisa no. Hwnkhe oro bo option no choose khainai hwnkhe yes option no choose khlainai ta. Ah jaga hwnkhe yes option no choose khainai, hwnkhe yes o sinai. Hwnkhe tar pore hwnkhe no tola o norok nukha naidi, aro select your country, mane country tamo country select khlainai ta. Hwnkhe oro ang select khlainai India, India country select khlainai. Hwnkhe India country select khaimani pore hwnkhe no tola naidi, yes, I have read and accept the agreement. Hwnkhe je agreement o ang accept khlainai, hwnkhe aro agreement o yes o accept khlaiwi aro tola o norok nugwi mankha na create account, hwnkhe no create account o sini di, hwnkhe tar pore hwnkhe no nong thani kaisa page nukjagwi phainai kisa wait khaimani pore. Hwnkhe nong thani nukjakha na customer information, hwnkhe oro hwnkhe je nini information thik thik rwdi, je nini para, je nini PAN card o je mung tongmani, address tongmani same omo hai khe rwdi, post office rok, state rok, pin code rok same, je mung ni spelling rok jotono same omo hai khe no rwdi. Hwnkhe omo hai khe riya hwnkhe ulo norokni problem wngwi phano mano ta. Hwnkhe oro thang, ang profile o click khaiwi oro create payment profile o click khlainai. Aro hwnkhe no puila swkang account type, account type o individual ridi norok, hwnkhe tarpore name and address, hwnkhe oro ani mung rinai, hwnkhe ani mung ni spelling kisa bul, hwnkhe aro ang tak thik khe rinai. Address line 1 norok nukha na naidi, aro address line 1 o ang village, ani je para ni mung rinai, hwnkhe tarpore ang post office rinai, je ani post office tongmani, hwnkhe tarpore district rinai. Hwnkhe tarpore address line 2, address line 2 wngkha norokni je first je address line 1 je rimani same amono copy khai ridi address line 2 o. Hwnkhe tarpore hwnkhe no city rinai, arpore pin code, arpore norokni mobile number je nwng use khlaimani o mobile number no ridi. Hwnkhe mobile number no riwi jotono tei norok check khai naidi jate bul wngya twi. Hwnkhe ang to jotono check khaibaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe naidi jotono se tolani right side o submit option. Hwnkhe oro submit o click khlainai. Submit o click khlai khe kisa wait khaidi, bini side no redirect wngwi thang painai amo. Hwnkhe naidi redirect option nukjakha, aro kunu click ta khaidi, bini side no back wngwi thang painai ayango. Kunu mane norok kunu jaga ta sindi ta. Hwnkhe norok nugwi mankha na oro in progress. Hwnkhe mo in progress wngnani, hwnkhe norok nugwi mankha na in progressing. Hwnkhe mo accept wngnani 24 ghonta, 2 din phano, 1 din phano nangwi mano. Hwnkhe norok wait khaidi. Hwnkhe bini side no right wngwi thangnai. Hwnkhe amoni pore hwnkhe no get review option last o. Hwnkhe nini aphuru se review ni bagwi sogwinai. Hwnkhe review ni bagwi bo tai norok 2 theke 3 din rok phano nasingwi man, 2 theke 3 din phano norok wngwi thang mano, hwnkhe norok aswk nasingdi 2 theke 3 din phano, hwnkhe amoni bisingo no norokni accept wngkha khe accept phainai, accept wngya khe accept wngya phainai, hwnkhe tabuk ang bo kirijak no ekdom accept da wngno wngya. Ani channel monetize accept wngkha khe ang ani community post o post kharinai, hwnkhe norok nugwi manai, accept da wngkha wngya. Hwnkhe norok buji mankha na bahai khe apply khlainai monetize ni bagwi. Hwnkhe norok video no puila ni paithak jora nai tongmani belai no hambai, hwnkhe tei video no tei bisi lok rwliya, video no omse rwnai. Bye.